Yazi mntakwethu, ndaba buhlungu ukuva ukuba utata wasishiya. Itsho uphinda mkhuluwa wam, kodwa ke asinokukhala kakhulu kuba umama ukwazile usikhulisa sade sangaka. Ewe, unyanisile. Ngamanye amaxesha zandibubona ubunzima umama wayekubo ndingancedisa ndiyeke neso sikolo ndiyofumana umsebenzi. Khumbula kaloku bafo ukuba imfundo ibalulekile gqitha, ngakumbi kule mihla siphila kuyo. Umntu nomntu kufuneka abe neqwakuqwaku lakhe ukwenzela afumane umsebenzi ongcono. Nahlala kanje, bazukulwana bam, nithetha ngantoni? Ndiyabona nijulile. Hayi tamkhulu, besithetha ngokubaluleka kwemfundo kwaye nokushiywa ngutata wethu. Owu madoda, oonyana bam, naze nathetha ngezinto ezibalulekileyo. Niyabona bantwana bam, imfundo sisitixo sobomi. Ndiyacela ningaze niyiyeke. Le katata wenu into asinokwazi ukuyinceda kuba okwenzekileyo kuyafana nokudaliweyo. Yinyani leyo tamkhulu, enkosi kakhulu ngoluvo lwakho. Ayiyo moto esuka edolophini leya? Yiyo kanye bantwana bam. Hambani niyophathisa umakazi wenu iplastiki phaa esitopini. Nantsiya ikiriva egaraji. Owu, naze nandinceda bantwana bam kuba ziyasinda nyhani ezi plastiki. Inani nantsi iponti, nifumane amashwamshwam. Masikhawuleze mntakwethu siye evenkileni. Ndicela undiyele, mna ndizokhabe ndincedisa umakhulu nomakazi ukusota igrosari. Kulungile, mandibaleke.